Ah, ci organizzammo tutte 'e sabbate, tu fai bucchine 'a dummeneca, po' veco 'e nire pe cinche euro, po' veco 'e nire pe cinche euro. A mamma sti servizi, eh, non s'è scagnata! O venì a fare servizi o no? A casa nova, eh, a casa nova. E poi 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 tutto quanto anni poi tu Oh! Mannaggia capito, mannaggia 'a miseria, mannaggia! E mo venite! Ma che stanno facendo? Amore, non lo sai nel mio cuore cosa tengo per te. Cosa tieni? Come? Non lo sai cosa tengo? È morta sta male, hai capito? A te, Nino Angela, alla sanno per servizi, hai capito no? E andiamo per a casa nostra, quando esce, andiamo mo! Ya, ma facci sta qui! Ah, sì, ma che ma fa? È venuto a casa no, a casa no, e mo stanno a fare servizi, punto e basta, punto e vincolo, di punto. Wow, ma... Ehi, questa casa no, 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 perché, capito no? Mo stai sotto a me, frega la cap di chi? Quando fai il shop e te ne affanculo la parte là, frega la cazzo va tu! Wow, quanto tempo avevo visto questa frase? È potente, roba. Ah, comunque Ma ma ci sono inquiline nuove, che rotture 'e cazzo, ha cominciato Ehi, a come ci sta gente a lamentare, eh? Casa nuova, strascini nuovi! Ah.